Yuh see people dem weh get da house yah, di people dem weh get da house yah, a fi har gi it to dem. Unu try fi go to di landlord. Unu try fi go to di landlord and a tell di landlord seh fi run mi out. When unu know seh a mi pay fi it and a unu pay fi it. A mi pay fi it. Unu try fi go to di landlord and try fi run out mi so mi cyaan homeless again. Fi unu people dem, bro. Unu do dat, bro. Unu do dat, bro. A mi nuh must feel a way, bro? Mi haffi feel a way, bro? Unu go as far, bro. Unu go as far as fi try fi mek mi homeless, bro. And when unu see mi do something, bro, mi a tell yuh, bro. Bro, mi a tell yuh, bro. Before di video expose. And dat's why mi do it outta anger, bro. A anger. A anger cause it, bro. Yuh see it? A anger, bro. A anger cause it. Yuh see it? But a so it go, bro. God just a teach mi and mi a learn. A so it go, yuh know?